Kardom, kadokave kachinghon KAT News kelang arat do-an abangphu abangphi aphan sitame, pining 2024 asengkan apharman, 32 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje akardom nangpajir-iklo, kadokave aphan sitame kardom. Lapen ke non neli kedo lake Howraghat Sangtimili pathu aklam alongsi do. Ladak Howraghat Sangtimili pathu aklam along sitame, pining 2024 asengkan apharman 32 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje talon ponlo. Patumi niphai 10 arni pen pangchengsi pini ni, Phre niphai 11 arni an abang ke ladak nini kechok arni lo, lasi labangso nini kechok arni ke ladak Howraghat along ke Karlitang Joyram Terang lapen ke Karlitang Jusila Enghipi arni pusi paman ponlo. Ahavar tin along sitame lapuson Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje talon ponlo, lasi ladak sitame talon ponlo, lasi pini, Phre niphai 11 arni, nini kechok arni along nelitum KAT News pen karju kethak ajai mek deng ponlo, lasi labangso karju kethak ajai mek abang ke nelitum kaprek alamthe abang ke kalilo, ilitum Karbi alam, Karbi ajutang alam aphuthak lahai husi ilitum arju pon-ikpo, Karbi lamlir lahai si nelitum sitame arju pon-ik aphansi chesik ponlo. Non ove kimi atum aphan sitame, kachinine atum aphan sitame kepachini ponji aphan lapen kachini atum sitame kachini thule thoji aphansi nelitum KAT News ahin pen chesik ponlo. Lasi bangso karju kethak along jongsi nelitum karju alamthe along ilitum nangthakdun thekdet pulo tangte nelitum ladak amatsi nong-e sitame kepajir ponji aphansi chesik ponlo. Lasi bangso asai along nelitum along nangkachirapdun do, alanglitum ke Gulap Kro lo, Dokmoka engineer, alangli ladak Howraghat KCS zone pen kepatirpi pon 32 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje along alangli chunbanglo, reception committee along secretary, alangliphan sitame chorolo, lapuson nelitum along lapuson asai kepachun along nangkachirapdun thek apot alangliphan sitame chorolo. Lapen kedo thulang Arni Keme Production pen sitame nelitum along bangso asai kepachunji along nangchirapdun-iklo. Lapen kedo thulang Lumbajong MAC akehai Johnny Timung alangli sitame nelitum bangso karju kethak ajai mek along, bangso asai kepachunji along nangchirapdunlo, lasi alanglitum aphan sitame choro parlo. Lapen kedo thulang Rebecca Timungpi, Accountant, Northern Afforestation Division, alangli sitame nelitum bangso karju kethak ajai mek along, bangso asai kepachunji along nangchirap nangchitodunlo. Lapen ke S Teronpi Production YouTube channel, alangli sitame nelitum along nangchirapdunlo, lasi alanglitum aphan sitame nelitum bangso asai kepachunji along lapuson nangkachirapdun thek apot choro parlo. Lasi lapuson ning keme pen kevangjilang arni sitame lapuson nangchirap nangchitodun thubompo pusi ning thelo. Tangte ilitum bangso karju kethak ajai mek abang le pangcheng ponphit lonang. Labangso ajai mek kepatirpi pon KAT News Channel Diphu pen vang sita an alir along nangpidun apot, kechengsi alanglitum aphan neli pen ning aklong pen choro pajir-iklo, kurvangthu pajir-iklo. Lasi karju pen kethak lapuson ajai mek ta isi kenangsot phetan pusi neli mathadam. Athe labangso ajai mek along abangke jutang pen kecherap alamthe ansi dak ke arju chotji, lasi abangphu tin ta jutang aphuthak isi kechini kethek do pusi ning thelo. Lapen karju pen kethak labangso ajai mek along ahok pen chethakdun theklo pulo tangte nong-e ta kisi pon do, lasi anuttin atum ta nong-e longpo pusi ning thelo. Kadokave aphan ta hirjume pajir-iklo, nong-e isi isi hem chepon longprai pusi ma ning thelo. Lasi labangso ajai mek pini dak Sangtimili aklam along labangso ingdeng 32 Havar Riso Nimso Rong Aje along neli ning aklong pen, ning samjin pen, ning arong pen kangpulo pusi neli ahin pen pangdaklo. Kardom. Karju kethak ajai mek kangpu pon apot. Tangte ilitum pangcheng ponphit lonang, neli bangso karju kethak ajai mek abangke neli alangliphansi, alangli pensi cheng-ikpo karjuji aphan. Neli alangliphan Karbi lamlir si arju-ikpo. Ilitum Karbi lamlir pen lang aphan kopisi kipu-iklo, nangli chini-ik ma? Labangso alamlir abangke neli kechini ateng ke ka-um pusi pu. Sitame ko-an ahok lone, ahok he lone, nangtum ling ingsai na. Ka-um pusi alangli nangthakdunlo. Lasi chok-iklo alangli nangkethakdun, itum Karbi alamlir pen lang aphan ne ka-um pusi kipulo. Lasi alangliphan sitame alangli nangkethakdun chok-ikdetlo apot nelitum KAT News ahin pen alangliphan certificate lapen ke memento pajir-ikpo. Nong-e pajir-ikpo. Nelitum KAT News ahin pen alangliphan ning kachingsam pen isi sponsorship, isi certificate lo alangliphan nelitum pajirpon ingtung, alangli sitame pachuning mate ningkan hini lo pining pen lapuson asai along nangkacherapdun thek apot alangsi alangliphan choro pajirlo lapen ke nelitum ning kangsam pen alangliphan memento pajir-ikpo. Lasi memento kepajirji abang ke nelitum KAT News program coordinator ahin pensi kepajir aphansi choningri-iklo. Neli alangliphan arjuthu-ikpo, bangso karju kethak ajaimek alangliphan neli lamlirsi alangliphan sitame neli arjuthu-ikpo. Itum Karbi pen, Karbi lamlir pen cheng aphan kopulo kipu? Karbi alamlir pen cheng aphan ke kasim pusi pubon. Neli kachinidam abang ke. Chok ne chokche de. Lasi cheng aphan ke ilitum Karbi lamlir pen ke kasim pusi kipulo, lasi neli karju alamthe alangli nangthakdun-ik thekdetlo. Lasi alangliphan sitame nelitum KAT News ahin pen nong-e pajir-ikpo. La patang kedam, kedam phet. Kilo. Tum puthot chengpon thuphit lonang bangso karju kethak ajaimek abang ne, lasi lapu, lun kimi pen kekam sangpungvet. Nelimen koson? Nelimen ke Rohila Terangpi, dak kene KCS zonal alongsi keklemdun. Kalang jadi? Tangte ilitum Karbi lamlir pen pini aphan kopulo kipu? Thek koson ne thekthedetlo bon baideo. Tangte neli ako puthot lapu alangli pensi arjupon thu-ikpo, nanglimen nangchethan-ikji ma? Nelimen ke Basapi Hansepi. Neli daksi keklemdunlo, member si dodunlo. Nangli konat ahavar pen pamevang-iklo ne? Havar pen mane Jonghar Terang arong. Nangli chini ma, itum Karbi pindeng lo, pini lake Karbi lamlir pen kopuson tong kipu-iklo ne? Prapjin pen, achomtin pen kevang. Ason lo, chitingnedetlo. Atum aphan sodak pen than pachini lapu henlo. Non kachepate chengpon-ikpo. Kachepate kachengponji. Kehat KCS zone along atirikam ameiphu lapen achunbang amen chini-ik ma? Oh, alang Gulap Kro. Gulap Kro-iklo lapen. Ala kiba meiphu ke. Gulap Kro abang kopi arpu-iklo ne? Chunbang. Chunbang ke. Tangte ameiphu amen chini-ik ma? Meiphu. Ala baideo mane arjurong yo. Baburam. Baburam Tokbi. Oh, nangli kaning. Baburam Tokbi. Baburam Tokbi lo jadi. Kalanglo nanglitum labangso havar kehat KCS zone along tirikam ameiphu ke Baburam Tokbi lo lapen ke chunbang ke Gulap Kro lo. Lasi neli nangliphan nangkarju alamthe nangli nangthak thekdetlo. Lasi nelitum KAT News ahin pen nangliphan nong-e nangpajir-ikpo. Lasi neli bangso nong-e kepajir aphan nelitum KAT News senior kalilo, staff reporter Rustom Tokbi alangliphansi neli pajir aphansi choningri-iklo. Hacha kekan along kangtung kangsaidunji abangphu abangphi amen lapu-ik henlo. Nanglimen nangchethan-ikji ma? Nelimen ke Alia Kropi. Tangte nangli nat ahavar pen pamevang-ik? Neli ladak Howraghat pen lo. Tangte nangli chini-ik ma ilitum Karbi lamlir pen katapli pu kopi aphansi kipudamlo? Katapli mane kangnek aphan ma. Kalang dei. Oh. Nangli nangkethak chok-ikdetlo, katapli pulo tangte itum ke lamtang pen lo tangte kangnek aphansi kipulo, lasi nangliphan sitame nelitum KAT News ahin pen nong-e nangpajir-ikpo. Lasi bangso anong-e neli Rajiv Bey aphansi kepajir aphansi apor pi-iklo. Puthot pachinithu alam, kangkrung kangsai along abangphu abangphi amen ke lapu henlo. Dhonsing Terang, Bhoben Rongpi. Tangte nangli pine puji ma? Oh, mane ne pini first time lo lason ke hedi. Ne mane nohok ta dundelang. Lapen ke lason question karju kethak hedi, mane first time lo, nervous ta nervous lo, lapen happy ta happy lo, neli non si kevang lang kevang ta. Lalo. Tangte, choro lo. Bangso arong aje kelang ke kosonlo? Lapulo ning arong lo. Kalang tadi. To choro lo, apor nangchipidun thek apot. Nangli men nangchethan-ikji ma? Kareng Kramsapi. Nangli konat ahavar pen dong kevang-ik te? Kene Pongvikro rong pen, Howraghat. Kalang ke di. Tangte nangli nangthan thekji ma, ilitum Karbi lamlir pen pini aphan kosonsi kipu-iklo? Pini ma, sini pu. Choklo, alangli nangkethakdun chok-ikdetlo. Ilitum lamlir pen pini aphan ke sini sopithi lapusonsi kipu-iklo, lasi alangli sitame nangkethakdun chok-ikdetlo apot nelitum KAT News ahin pen sitame nong-e pajir-ikpo. Rajiv Bey aphansi kepajir aphansi chini-iklo. Mohet pen amen terami-etlo, lasi alanglitum sitame methang methang anghoi along kachingni damrepji aphan. Tangte nangli pine pu along. Ha? Nangli pine pu kachingni damrepji aphansi. To thekthe ke. Choningri-iklo. Thekthe detlo yo. Athema apor do-iksiklo. Ning arong lo nangtum. Lasi non nangthakdun pen aman apeng nang. Bangso kachepate chengpon-ikpo. Le. Ne longle pin na. Chengsi lo pine. Oh. Hello. Chengsi lo. Chuneng abang ne. Tangte hacha ke kala long. Nete Teronpi si longdun. Kachepate pon nangji aphai lake. Room alo. Tangte la arong aje kelang abang koson? Bang narkep. Ha? Arong aje kelang abang koson? Bang throk. Koson kelang. Langmesen lo ma, arong aje kelang? Langmesen lo. Langmesen lo. Prapjin pen. Langmesen lo. Tum tuve pensi kedo. Kachepate abang tum asor van mati di. Amat netum tuve pensi chedodunlo. Mena chong. Le, lan amen nangkachethanji. To choro lo, nangphan sitame apor nangchipidun thek apot. Along klang tangte, mate non abang ke ilitum apo abong osomar pen arjupon lonang. Nangmen nangchethan-ik ma? Ne ke Amon Ingti. Konat ahavar pen tong nangkevang-ik ne? Thererong. Ha? Thererong. Kalang ke di. Tangte kosonlo labangso Karbi Riso Nimso arong aje nangtum nangkelangdun ke nangkachepatedun ma? Nangchepatedun si vang-ik netum ke. Kalang ke di. Kopi pilo chepatedun-ik ke? Nimso rimso erung. Ritnong chingdi hachai kan. Lanvet. Kalang ke di. Tangte nelitum KAT News pen nanglitum aphan isi question arjupo, jongsi nangli nangthak thekdet pulotangte nong-e nangpajir-ikpo. Ilitum ZKYF a full form chini ma? ZKYF. Nihang Ingti KCS Unit, Howraghat College, Pongvikro KCS Unit. Nelitum lang non ZKYF a full form. Amen nangle-ikchotlang, lasi. Chinine di? Tangte neli akejoi nang arju-ikpo, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council a CEM amen chini-ik ma? Chini ma? Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along a CEM amen chini-ik ma? Tuliram Ronghang. Lapen non kehai Doctor Tuliram Ronghang ke di. Chorolo, lasi alangli lapu bangso neli karju alam ke nangthak thekdet, lasi alangliphan sitame nelitum KAT News ahin pen nong-e pajir-ikpo. Lasi lapu bangso abang neli karju alamthe nangthakdun-ik thekdetlo, lasi nelitum KAT News ahin pen alangli Rajiv Bey aphansi neli bangso nong-e kepajir aphansi choningri-iklo. Hello, hello. Kangkrung kangsai along. Chorolo Rani aphan, puthot neliphan apor nangpipon apot, lasi puthot ladak Howraghat Sangtimili pathu aklam along pini adunthu arni along nelitum KAT News aphan nangkachinghon lapen nelitum la KAT News along nangcherap nangchetudun sir Gulap Kro aphan ta nelitum chorolo. Lapuson karju kethak ajai mek nelitum aphan nangkepipon apot lapen ke non ladak klimsomar atum do, la alanglitum pen le arjupon thunang. Nanglitum konat Terang pensi kevanglo? There arong. There arong Terang di. Te nanglitum aphan la karju pen kethak ajai mek do, la arju thekdetlo pulotangte nanglitum aphan nong-e kepiponji do. Lasi nanglitum nangthakdunji ma? Nanglitum aphan arjulo pute nangthakdunji ma? Nangthakdunpo ke di. Ante Karbi alam pen Six aphan Karbi alam pen kopilo kepu? Karbi alam pen. Throk. Throk. Lalo throk pu alangli nangthak-on thekdetlo, lasi alangliphan nong-e piponpo, nangli men chethan tha? Radhika Timungpi. Radhika Timungpi. Lapu bong la nang la karju pen kethak ajai mek alangli nangthakdun chokdet apotsi nelitum anchor Rani Timungpi pensi alangliphan nong-e pajirponpo. Tangte kangkrung kangsai abangphu. Pu lang-o camera lang. Nanglitum jongsi chesik meketlo pulo tangte nelitum achom atum han. Lalo puthot arjupon thusi nang, konat penlo kevang nanglitum? Bakong Tisso arong. Ha? Bakong Tisso arong pen. Okay. Ladak nanglitum kachepatedun aphansi kevang ma? Oh. Te nanglitum aphan karju pen kethak ajai mek do lasi paipo pu nangli hangbom ahem aphan. Nangli mena paipo aphan hangbom ke dei. Oh. Lamlir pen pilo pupo paipo aphan. Pai pen po aphan kopilo kepupo lamlir pen, Karbi alamlir pen. Chinine. Chinine. Ante la itum ladak ZKYF a full form chini ma? Chinine. Ante ladak havar amei along Tirikam amei phu pen achunbang amen chini ma? Ne pining pensi first time nangdun chinine. Chinine dei. Te nang men chethan tha? Ne men ke Monjila Ingtipi. Konat pen lo ba? Bakong Tisso arong pen. Nangliphan nangkarju kethak do la, pai pen po aphan lamlir pen pilo kepupo? Pai pen po aphan chinine, pai aphan ke pe pu tong pulo ma? La pai pen po aphan kopilo pupo? Chinine. Chinine dei. Ante ladak ZKYF laso a full form kopilo? ZKYF a full form ke ZKYF, Zonal Karbi Youth Festival. Zonal? Zonal Karbi Youth Festival. Youth Festival. Lalo alangli abang ke chokdetlo, lasi alangliphan nong-e pajirpon thusi nang. Lasi alangli puthot nelitum karju pen kethak ajai mek nangthak-on thekdet apotsi alangliphan nong-e piponpo. Bangso nong-e along nangcherapdun nelitum ladak, ilitum Karbi Anglong nongnam kachethang along Arni Keme Production atum pensi nangpi nangpajirponlo, lasi alangliphan nong-e kepajirponji lake nelitum KAT News along anchor Rani Timungpi aphansi pajirponpo. Tangte non abang ke ilitum arjupon thu nang ladak Howraghat KCS zone along, ladak volunteers akorte ingjir atum aphan sitame itum lamthe the theni arjupon nang, lapen karju kethak ajai mek sitame dengpon nang, aphrangsi nang men nangchethan ikji ma? Neli men Sami Serdihun Enghipi. Nangli konat pen tame vang iklo ne? Dak Howraghat pen ma. Tangte nangli chini ma, ilitum la ilitum so-arlo atum kachingthang apindeng lo, la pini aphan lamlir pen koposonsi kipu iklo nangli chini ik ma? Chini. Kalang ke dei? Si alangli lapu alangli nangkethakdun chok ikdetlo, neli karju alamthe, lasi alangliphan sitame nelitum KAT News ahin pen nong-e pajir ikpo. Nong-e kepajir aphan neli Rajiv Bey aphansi choningri iklo, lapen ke labangso anong-e along nelitum along nangkacherapdun do lake Arni Keme Production pensi labangso anong-e nangcherapdun iklo. Neli men Sami Mirlin Terangpi. Kalang ke dei, natong konat ahor pen doi ma iklo ne? Neli neke Dongkamukam pen, ladak dokok ya. Kalang ke dei. Tangte ilitum Karbi lamlir pen lo, la ipo angjirpi apinan aphan kosonsi kipu iklo? Ipo angjirpi apinan aphan. Lamtang pen ke lokhei pusi hanglo he, sitame lamlir pen koposon iklo? Neli. Tangte la ipe ipo aphan ke koposon lo, lamlir pen ipo? Ipe ipo aphan. Apo hai. Ri pen ro. Oh, nang. Ri pen ro. Kalang ke dei. Ipe ipo aphan ke ri pen ro, lasonsi kehang hanglo ke dei. Lasi choro iklo, lapu alangli abang nangthakdun thekdetlo, ipe ipo aphan ke Karbi lamlir pen ke ri ro pusi pulo, lasi alangliphan sitame nelitum KAT News ahin pen nong-e pajir ikpo. Lasi pu alangliphan nong-e kepajirji lake nelitum KAT News office staff reporter, senior staff reporter, alangli akehai Stephen Teron, alangliphansi neli kepajir aphansi choningri iklo. Lapen ke labangso anong-e along nelitum along nangkacherapdun do, lake alangli akehai Lumbajong MAC Johnny Timung, alanglisi bangso anong-e along nangcherap nangchetodun iklo. Lasi alangliphan sitame choro parlo. Tung KAT News abitung atum aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong lapen dak itum Havar Kehat arat atum ahin pusitame nanglitum KAT News abitung atum aphan, nanglitum aphan ning aklong pen suri suri akachorong pajir-iklo, kardom. Choro parlo. Tangte neli lapu alangli pensi puthot arjupon thu-ikpo, nangli men nangchethan-ikji ma? Neli men Ajoy Rongchehon. Pen nelitum dak non Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along volunteers asai si klemdunbom. Pen nelitum Karbi Lo Charli Asong sitame arpu abang klem-ikbom. Kalang ke dei. Tangte neli nangliphan nang-arjulang. Ilitum Karbi lamlir pen lo la thengpi pen kesoi anghoi aphan koposonsi kipudam? Labang pulo tangte kinor pu thengpi. Kinor thengpi pensi soipo. Ahok vek lo ma? Neli chini tangte ahok lo pon. Ahok lo ke dei. Oh, ahok lo nangli kipu, inghoi aphan ke lamlir pen ke kinor pusi kipulo, lasi alangliphan sitame nelitum KAT News ahin pen nong-e pajirpon-ik. Nong-e kepajirji lake nelitum staff reporter Rustom Tokbi alangliphansi neli bangso nong-e kepajir aphansi choningri-iklo. Lapen ke bangso anong-e along nelitum along nangkacherapdun do lake akehai Ratan Terang, social activist, alanglisi bangso anong-e nangcherapdun-iklo. Si alangliphan sitame choro parlo. Tangte non abang ke ladak nangkachepatedun ariso ejang atum aphan le ilitum arjupon thulonang. Aphrangsi nangmen nangchethan-ikji ma? Neli men Florina Tokbipi. Nangli konat pen toima-iklo ne nang? Nihang Ingti KCS unit ahin pen. Nihang Ingti KCS unit ahin pensi kevang ke dei. Tangte nanglitum kopi pilo chepatedun-ik ke? Non amat ke la hachari kan anchot la. Aningkanvang sitame lapuson chepatedunver ma? Oh. Aningkanvang ta vangver. Tangte nong-e kelongpon lapuson do-iklo ma? Oh. Aningkanvang ta long. Aningkanvang long sitame long pen. Oh. Ver ke dei. Acha, tangte nelitum KAT News pen hedi isi karju kethak ajai bek do. Jongsi neli nangkarju alamthe nangli nangthak thekdet pulo tangte nanglitum aphan nong-e sitame dak amat nangpajir-ikphitpo, lasi neli nangliphan arju-ikpo. Ilitum la jirpo jirpi aphan lamlir pen koposonsi kipu-iklo? Lapu chini ma? Chini ma? Tangte ilitum la Ru Semson Sing Ingti alangli arong kachevoi komantu aningkan lo chini-ik ma? Nanglitum chini-ik ma? Neli abang ke tengne-ik tut ma. So, kalang ke dei. Tangte nanglitum ke sopinso lo apot cheng thipthip ke dei. Thipverlo ke dei. Tangte lamlir pen koposonsi kipu-iklo? Chinine. Kalang ke dei. Nangli chini-ik ma? Nelitum ke chini-ik lang sitame nelitum nonsi ove kimi lang mati. Nonsi charlidunbom lang ma la-an abang ke chinidun-ik-edetlo. Cheng aphan chinine ke dei. Tangte neli nanglitum sitame kachini abang kenangsot lo, neli nangpachini-ik detpo. Cheng aphan ke Karbi lamlir pen ke Kasim pusi kipulo, nanglitum sitame ning chibi mela. Tangte neli puthot nanglitum aphan arju thu-ikpo, voti aphan ilitum Karbi lamlir pen koposonsi pulo? Arpong athe pen. Arpong athe lapen kedo thulang ma? Do kedo thulang sitame ning abang la-an do-edet. Nanglitum chini-ik ma? Chini neli. Biha? Neli chini. Nanglitum? Tangte nangli kipu arpong athe pu chok-ik veklo ma nangli chimatha pen? Son lo. Chokdamlo, arpong athe sitame voti aphansi pudamlo, lasi alangli sitame neli karju alamthe nangthakdun-ik thekdetlo apot, alangliphan sitame nelitum KAT News ahin pen nong-e pajir-ikpo, lasi bangso nong-e kepajirji lake Rajiv Bey aphansi neli kepajir aphansi choningri-iklo. Aphansi bangso nong-e kepajir aphansi choningri-iklo. Lapen ke bangso anong-e along nelitum along nangcherapdun do, lake akehai Gulap Kro alanglisi bangso anong-e along nangcherapdun-iklo. Alangliphan sitame puthot choro thule thotlo, kehai Gulap Kro aphan sitame. Lapen ke nanglitum aphan sitame choro pajir-iklo, lapuson apor nangchipidun thek apot. Tangte non abang ke ilitum lapu kopai keme ilitum kachinghon EM, Karbi Anglong Autonomous Council EM, Nomati ahavar along EM alangli pen sitame ilitum chetonglo, kopai keme pen. Lasi nangliphan sitame sir labangso 32 angdeng Havar Karbi Riso Nimso Arong Aje akardom nangpajir-iklo sir, kardom. Nelitum KAT News ahin pen sitame. Lapen ke nelitum KAT News ahin pen isi karju kethak ajai mek dengdun. Bangso Havar Kehat KCS zone pen kepatirpi pon along, lasi Nangliphan sitame neli nang-arju ingtung, nangliphan neli lamlir si nang-arju ikpo. Ilitum la Karbi alam, Karbi lamlir pen, ri pen ro pu, kopi aphan si kipudam iklo? Lasi aphrangsi neli ahin pen KAT News atum aphan ning aklong pen chorolo, nanglitum laso ajai mek kedeng apot, lasi pen dak nanglitum aphan neli ahin pen dak laso aklam along nangkeledun thek apot neli ahin pen kurvangthu nangpajirlo, lasi nanglitum nangkarju laso question abang ning aronglo, lasi nanglitum nangkarju question answer abang ke neli ta pai pen po pusi, lake nanglitum nangkarju question answer lo pusi neli. Chorolo sir, alangliphan neli karju alamthe alangli nangkethakdun chok ikdetlo, lasi asop sove sitame nelitum alangli sir aphan nong-e kepajir aphan si chesik iklo. Nelitum along nangcherapdun do, sponsor ke alangli kehai Gulap Kro, alangli si bangso nong-e along nangcherapdun iklo, si alangliphan sitame choro parlo. Tangte non abang ke ilitum arjupon lonang ladak Howraghat KCS zone pen kepatirpipon 32 angdeng Karbi Riso Nimso Rong Aje along kulat kachubidun animarli atum aphan le itum arjupon lonang. Lasi kechengsi nangli men nangchethan ikji mani? Ne men ke Mikri Teronpi, Hambong Hiar. Kosonlo ante kulat kachubidun ke? Mesen. Mesen. Tangte aningkanvang sitame lapuson kulat chubidun ik ma? Chubidun iklo, netum ke. Kopipi tong nangtum kejor kelandun ik? Non abang ke phak ok lo, anke la himroi dolo, anke laha guguni lo, anke puri, til pitha lahai lo. Bara an dolo, guti dolo. Mesen ke di, ke mesen, mesen. Tangte la nelitum hedi KAT News ahin pen isi karju kethak ajai mek do, jongsi neli nangliphan nangkarju alamthe nangli nangthakdun thekdet pulo tangte hedi, ladak amatsi nelitum nong-e sitame nangpajir ikphitpo. Lasi neli nangliphan arju ikpo, ilitum Karbi lamlir pen Serbatu pu kopi aphan si kipudam iklo? Serbatu abang ke ne ta ne boyok do apot anta thekthelo bon ho. Ante la ilitum jirpo jirpi aphan lamlir pen kopuson si kipudam iklo? Jirpo jirpi aphanta chininedetlo anta. Tangte halapu arjudam hina. Tangte non ilitum arjupon thulonang. Nangmen kopulo bo? Sarklim Ingti. Konat pen toivang ne nangli? Howraghat. Howraghat ke di? Tangte kosonlo arong aje kelang ke, langmesen ma? Oh, langmesen. Ante neli nangliphan question arjulang, la ZKYF a full form chini ma? ZKYF. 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 Nangchini ma? General Youth Festival. General Youth Festival. Le damde chetlo, nangli bor-iji ma? Lahan amen to. Tangte Junior Karbi Youth Festival pu Karbi alam pen koson lo? Koson, koson, first one. Junior Karbi Youth Festival pu Karbi alam pen koson lo? ZKYF. Karbi alam pen he? Karbi alam pen he. Ante la non nanglitum ketalon bom, nanglitum arong aje lang bom ke ingdeng ko-an lo? Bangso arong aje. 32. 32 pen Arleng pen pulo pulote kolason lo? Kopuson lo? Arleng pen mate 32 pen Arleng pen. 32 pulote Arleng pen ke 32. Ning chibi nangpo, Karbi alam sitame ilitum kacharlipon kenangsot, lasi nang nangkethakdun chokdetlo, la nanglitum arong aje lang bom abang ke 32 angdeng lo pining abang ke. Lasi nangliphan sitame nelitum KAT News ahin pen nong-e nangpajir ikpo. Lasi alangliphan nong-e kepajir aphan neli Rajiv Bey aphan si choningri iklo. Lapen labangso anong-e along Nelitum along nangkacherapdun alanglitum lake Arni Keme Production pensi bangso anong-e along nangcherap nangchetodun iklo. Lasi Arni Keme Production ahin pen alanglitum aphan sitame nelitum KAT News ahin pen kachoro pajir iklo. Tangte pu alangli pen puthot arjupon thu iklonang. Nangli men nangchethan ikji ma? Oh, kardom, neli men ke Gilason Kro. Dak pini labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje along nelitum la kechi kulat nangchobidun. Tangte neli nangliphan isi alamthe nang-arjulang, itum Karbi lamlir pen Serbatu pu kopi aphansi kipudam iklo? Bang chinine pa. Kopi ha? Chinine dalo. Tangte ilitum Karbi lamlir pen jirpo jirpi aphan kopusonsi kipu iklo? Tangte ilitum Karbi Anglong along CEM kemancheng komat iklo nang? CEM. CEM. Khorsing Terang. Khorsing Terang dei. Ahok veklo ma? Laba. Neli chini. Chok iklo alangli nangkethakdun, ilitum Karbi Anglong along CEM kekhicheng pulo tangte Khorsing Terang lo. Lasi alangli nangkethakdun chok ikdetlo, lasi nelitum KAT News ahin pen nong-e pajir ikpo. Kepajirji lake Rajib Bey aphansi neli kepajirji aphansi choningri iklo. Lapen bangso nong-e along nelitum along nangkacherapdun do lake Gulap Kro lo, alanglisi labangso anong-e along nangcherap nangchetodun iklo. Alang aphan sitame choro parlo. Kopine alamthe kethanji lapuson do iklo? Nanglitum, ilitum la KAT News atum aphan, neliphan lason an apor nangchipi pen neliphan apor nangpi apot alangtum aphan suri suri akardom, lakha un-e akardom, kardom kajut pajir iklo. To chorolo nangliphan sitame lapuson apor nangchipidun thek apot.